Guys, kaon mo po budbud. Kaon tag budbud guys. Kapoy kog jogging. Morning budbud guys, dami kayo. Sa Tagalog suman. Kain tayo guys. Tapos ko lang nag-jogging. Yan, lumang airport ng Sipalay guys. Ito sa lumang airport ng Sipalay. And then guys, runway nila yan dyan. Ano na. Sarap pag-jogging dito guys. Presko. Sarap mag-jogging dito guys, presko ang hangin. Snacks mo tayo na isang budbud. Thank you guys, ingat. Salamat guys, ingat.